Hola a todos, bienvenidos un día más al canal. En el vídeo de hoy vamos a hacer el plan semanal, pero en este caso va a ser diferente porque solamente voy a tirar de despensa, no voy a ir a comprar nada. Así que vamos a ver qué planificamos con lo que tenemos en casa. Os presento mi inventario. Este es el inventario actualizado. Empecé el mes con lo que tenía en casa, he ido tachando lo que hemos ido gastando. Sí que es verdad que he gastado lentejas, he gastado arroz, he gastado cosas, pero todavía tengo en despensa, no es que me haya quedado a cero. Entonces, con esto en mente, vamos a hacer el menú semanal. Y lo primero de todo es que mi hija me ha pedido judías. Sí, con el calor que hace me voy a poner a hacer yo judías. Las lentejas, que ya os he dicho que nosotros pues lo solemos comer más en potaje y así, ya nos dan calor, pero es que la judía es muy contundente porque lleva carne molida, lleva bacon, lleva chorizo. Entonces es como, vamos a ver cómo terminamos de pasar este calor. Pero eso sí, se lo voy a hacer. Y esto se hace con las judías rojas, que menos mal tengo 2 botes. Entonces tengo las judías, tengo zanahorias, tengo carne molida y... y tengo el paquete aquí con los chorizos. Entonces ya también gastaríamos un poquito de todos lados. Y esto se acompaña con arroz blanco. Y arroz blanco. Perfecto. Entonces nos gastaríamos esto de aquí. Y nos gastaríamos carne molida, pero carne molida creo que tengo 3 o 4 paquetes, así que bueno, de momento lo voy a dejar anotado. Y las judías rojas las gastaríamos también. Vale. Para el miércoles podríamos hacer una ensaladilla rusa, que veo que tengo aquí la mezcla de verduras. Con unas pechuguitas, por ejemplo, y también tengo patatas. Entonces yo el botecito de las verduras que suelo comprar, para por si acaso, siempre le añado unas cuantas patatitas más guisadas y entonces ya le añado la mayonesa y hago la ensaladilla rusa. Entonces ensaladilla rusa con pechuga. El jueves puedo hacer unas fajitas porque tengo lechuga y tomate. Entonces puedo hacer unas fajitas que yo las preparo con la carne molida, con tomate frito, con zanahorias, con puerrito. Le pongo unas especias así mexicanas, la que tenga por casa, me da igual, la de taco, la de fajita, la de burrito, la que tenga por casa. Y entonces con la fajita pues le pongo su quesito, su carne molida, su lechuga, su tomate. Y espectacular, los niños se lo comen súper bien. El viernes no he puesto pasta, así que vamos a poner pasta. Últimamente estoy dejando la pasta mucho para el viernes, no sé. Y tengo macarrones, tengo nata y tengo bacon, así que esta vez lo voy a hacer a la carbonara.
Vale. Y el sábado tengo aquí, tengo gambitas y tengo esta mezcla de mariscos, sopa, no sé qué sirve para sopa, para paella. Creo que va a ser una paella porque esto ya tiene, no sé si tiene 2 meses o algo así y me queda medio paquete. Entonces prefiero ir gastándolo ya y que no se me quede mucho más en el congelador. Entonces aquí vamos a hacer una paella. Y perfecto, ya veis que con lo que tenemos en casa ya tengo toda la comidita planeada. Bueno, aquí pues se nos gastaría el bacon, el queso amarillo, esto de aquí. Seguramente la carne molida porque lo vamos a utilizar bastante. Macarrones no sé si se gastarán del todo, pero sí tendré que comprar porque me quedaré con muy poquito en todo caso. De nata reduciríamos, nos quedaríamos en 3. Y las fajitas también se irían. Esto, ¿veis? Hemos matado, por así decirlo, bastantes cositas que teníamos en casa y nos hemos ahorrado de ir al súper una semanita. Para las cenas, esta vez no va a haber pizza porque no tengo y no voy a ir a comprar. Así que el jueves lo voy a sustituir por los palitos de pescado que tenemos. Con patatas. Vamos a poner sándwich de atún. Lo mismo, no pienso ni siquiera comprar pan. Si acaso mis padres a veces, si vienen por la mañana a vernos o lo que sea, a veces nos traen el pan. Si ellos han ido a comprarlo y se pasan por aquí. Pero si no, yo no voy a salir esta semana ni a comprar pan. Vamos a aprovechar el pan de sándwich que hay y listo. Lo que podríamos hacer son 2 días sándwich de atún porque a ellos les encanta y tampoco estamos comiendo mucho pescado en esta semana. Entonces, otro día más de atún. Bueno, no había fijado que tenía los palitos de pescado. Ya sabéis que para mí las cenas son orientativas, no es que las cumpla siempre, pero bueno. Aquí voy a hacer una buena ensalada. Todavía tengo lechuga, tengo tomate, tengo palitos de surimi, aceituna, me queda un trocito de pepino, entonces una buena ensaladita para cenar. Y aquí seguramente me sobra ensaladilla rusa porque siempre me sobra un poquito, entonces voy a ponerle o a veces me sobra el arroz blanco también, entonces voy a poner sobras y si falta acompañante pues saco las salchichas frescas que tengo congeladas. Y así quedaría nuestro menú de esta semana con lo que yo tengo en casa. 2 días de judías rojas con arroz blanco, ensaladilla rusa y pechuga a la plancha, fajitas de carne molida, macarrones a la carbonara y paella. Y de cenas, pues sándwich de atún, ensaladitas, las sobras y salchichas hace falta, palitos de pescado con patatas y sándwich de atún otra vez. Y bueno, chicas y chicos, ¿qué os ha parecido esta
esta combinación así con los restos que tengo. Dejadme vuestros comentarios y si queréis darme alguna ideita, bienvenida sea, os leo. Gracias y nos vemos en el siguiente vídeo. Chao.